Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Search for $1 million Amazing Story 2025. Dito'y lagkit di napalabas. Andiyan ko na yun, Nana? Ni Juicy? Why, ni Juicy nga anak mi, nakiasawa at Hawaiano. Apayaya, asin no kakingkwana. Kinabudno na, Nana. Nubiyak ni Juicy. Kasta, agad pasensya ka na barok. Kakaiso lang at dagundahoy na nga makiasawa ti Hawaiano, nga mangitag ay tibiyag na, nga matawing nakamtumat ni Juicy. No, maala na, ija Hawaiano nga manukang mi. Tatang, nanang, apay kasto'y tinagbaling ang biyag ko. Tika di babae nga ipatpatag ko, asawaan ti Hawaiano. Kas kiniin siyang. Niin siyang agad hang Hawaiano tinang asawa kang kuala. Kurso nada na kaniin siyang. Ngem, sa bumad nga inarem. Kahit mo sawan, dahil nga Vina, nga first love mo, nag-asawa dan kini Alex. Ay, diyan ka mo. Kasi nung arte pagbagam nga inasawat Hawaiano. Diyan ka kaiso na nga nubiyak. Bayat ti pa nagbasak iti kina-agrikultura. Inasawa damat ten. Abay kas titig bahag, abay ako ti kinayat tatang nanang. Abay ka digit ipatpatig ko kit asawaan ti Hawaiano. Din kay nangigan papagayam kay iso ti teaser. Ti pagkasaritaan ni Allan iti Ilocos Norte nga iso iti napili nga best letter of the fourth week iti bulan ti Marso. Pagkasaritaan ni Allan. Nagtultuloy pa lang Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, The Search for $1 Million Amazing Story 2025. Ano nga amin ti pagkasaritaan ni Allan? Madamdama, inakto istoryaan ti Samarina. Kaya yawis mi papagayam, itingkay pa nang i-share, kaya pa nang like dito yung video na magustuhan nyo. Kaya kasamaten dito yung page ni paring Rey Fiesta Sentenciador Award, pakipalo. Ket no ito YouTube channel ni paring Rey iting kay pakangigan. Iti dito yung live tayo, dito yung video tayo. Dito yung Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Subscribe kay kuma. Papagayami, ti premyo, nagdarakil. So ngagsurat ka dumig kay tilagip tira palabas. Iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. 50,000 pesos the ground winner. First runner-up 30,000 pesos. Second runner-up 20,000 pesos. Third runner-up at 10,000 pesos. Ken may nga special award nga umawat iti 5,000 pesos. Kablawon naman ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. dito Hawaii akang kanayon nga buibuya kada iti may upload nga video iti page ni paring Rey kay iti YouTube na. Ano nga min dati pakasalitaan ni Allan iti Ilocos Norte nga iso ti Port Grand iso iti weekly winner tayo, best letter of the fourth week iti bulan ti Marso. Kasto iti istoryan mga opisina idin ni Vina editar Armen ni Allan nga ni Vina kat nagturpus ta mga obisinan idin to ta high school graduate lang ni Allan nga dayta tiga po na no apay nga saan nga kayat digidalaganak ken ni Vina daytoy ta agbangbangkag agmulmulay tinateng taltalon agtartaraken kadagiti dingwen dayta nga rod iti paglaingan na nagagat kanadun ti ornong na so na laing ta motorsiklo laing tilugan na idintutat kayat kumadig iti takil ni Vina ket nabaknang iti mga asawa keng kuana. Adaddan nga napaay ni Allan idi ta addan Hawaiano nga mangpaspasyar ken ni Vina ket nagdinamag idin nga isudan tut agasawa. Na challenge na karit ni Allan ket intuloy na matlang ta nagbasa.
Intuloy na nagbasa kay dito nga namamuna ni Juicy nagayan ayat dagi ni Juicy ket isuti ng damo keng kuwan. Cute anapintas ni Juicy. Impaay ni Juicy ti amin-amin na kini Allan kas mamaneknek iti panangipat-patik na iti daytoy. Numampay ni Allan ket kaslasaan nga sigurado gabutan ni V na paylayang ti adda iti riknana ngem kahit na laeng nga pagustuhan ti riknana gabutan muna idi nga agkras ni Juicy ken kuan. Ti makadakes dandani idi nagturpos ni Allan iti kurso ng agriculturist, agriculture, hindi ta, di namaten makita ni Juicy, di namaten matawagan. Aging nga napan iti balay dagit dito yung nga naamuan na nga nakiasawa ni Juicy, iti Hawaiano. Natakunayon na? Ni Juicy? Wan, ti anak mi, ni Juicy. Isar din ng tinagbasa na nakiasawa ni ti may isang Hawaiano. Apay kapinom apay amamom dyan anak mi kinabud nun na kat nubya kisuna kitawan ti mabalin mo na barok gabuta kay kayatan ni Juicy tiyan ay ted kang kuha ng oportunidad kiasawan ti Hawaiano kit numapan sa di Hawaii kit agkuha mabalin na kam tumaten nga tawingan. Sige na hanak nga ro na nagbaybayan nabartek ni Allan nga si Mang Pet dito balayda ket mas daw di kiti naganakken ko. Ket salsalud-suden ni Allan. Ape kastoy tigasat ko kinayat tatan nanang. Di kiti babae nga patpatig ko asawaan ti Hawaiano. Taapay ni Insyang inasawa ti Hawaiana. Wen Hawaiano. Sa mong inarem ni Insyang ket gapota din nakabat maore nga mangarem kang kuan nagkiasawan ti sabali. Taapay ni Vina nga preslab mo barok. Nag-asawa ta ka din kay ni Alex. Jack man na mo. Labayagan nga unti damag ko kay ni Vina, tatang. Sinungarti ko ng mga nubyam nga inasawa at Hawaiano. Ni Juicy. Bayat nga basbasa kat lamamok ni Juicy na nubyak. Nga minasawa at Hawaiano. Abay, kasto di gasat ko kinayat. Apay. Kasta ti kaharit ni Ayat barok. So, agipastek mo tagbasa. Dumteng tumitlaing ti babae nga na ikari para kang ka. Samo ka mo pukawan tinamnamam. Ket kasta nga ron tinapasamak. Idagturpusen ni Allan iti kolehyo amay sa isunan nga agriculturist. Nakastrek nga dagos iti munisipyo da. Municipal Agriculture Office. Ket ditoy nga nagbalimaten nga empleyado dedikots adati motor na nagbalinan nga kotse introductory na maglata ti mangipakpakat iti kina agriculturist na kadag iti bangkag ken talon kayat nangasawen intultuloy ni Allan iti panangasikason iti talon ken bangkag ken intulon natin ng opisina aging kain ti may sagundaway agur-uray ni Vina ti lugan na idita isardeng ni Allan ti kotsena. Hi Vina. Allan? Di kotsekan? Naggraduarak ti kina agriculture. May sa ako ng agriculturist. Uwan nga ro, damag ko. Intuloy mo gayam din nagbasa. O ngayon, ilugan ka. Agore ka. Di ba paspasundo na kanukuhan ni Alex? Awanin ni Alex. Aglugan kan. Itulod ka. Mekan. Kabayatan nga addadan iti uneg ti kotse kadagtartarayan ti kotse ni Allan. Dito yung inistorya ni Vina nga adda gamit gaya man asawa ni Alex. Imbagla ka no, ta saan nga naipaan ni Vina ti kinabirhen na kay ni Alex. Iti day nga pasamak nga naamuan ni Allan na ikan iti sabali nga barungan namnama. So nga iti mapan na pasyaren ni Vina ti first love na kahit nakasaysaya atin di kita naganak kang kuwana at amudan nga naggraduaren kahit mesan agriculturist isuna sa nagtultuloy ti kinapintas ti giti apit na nga si maliwanwanin nga talagamot nga sa liwanwan ti biyag ni Allan. Iso nga iso damit laeng iti nagkalaysa iso damit laeng tinagasawa kat syempre idi umuna nga rabida
impaayan ni Vina ti kinabirhen na iti lalaki nga naikari para keng kuana. Ni Alan, asaan na kayat idi dagiti naganak keng kuana, isu damat lang ta nagkagasa. Naadada ti kabukbukodan nga balay ken talo dagiti nagbalin nga bunga tayo na yata ket nakaragragsak da ket nakananama ti masakbayan di kiti anak da. Pwede papagayam ti pakabuklan ti pakasaritaan ni Alan iti Ilocos Norte nga isu iti napili nga best letter of the 4th week iti bulan ti Marso. Ket syempre, thank you kada kayo aming sa kapada nga nagbuya. Ulit kas no magustuhan nyo dito yung video, paki-like, paki-follow dito yung page ni Paring Ray, ken paki-share dito yung video. Ni manong nyo anemi dito, Nemi Ruiz. Mangibat-bat ako tinimbag na oras kada kayo aming sa kapada. See you iti sa bali pa yung sumarsaruno nga video.